Ime county ya Nyamira nigo abamenyi be county iyo anene kurwa sub location ya amabuko banyareko babako boli gwa kweneke banyareko babako gayana eme chando no kungusana na kurengete chindemero asenchira yegengago kwana litkolero ase barazi yanyarako bekoleta babwatani aho nigo omo director we chindemero Jolio Mbati nyarako bagago tebanga kubwatekana no kuirwa kwebine bya sebigambero niga bange bababwa tanbebine bibanyara ko bagutumye nibe nyinge asekere bagoteba amangana yanya bwenete ko bagosansoranwa naboigo kogayanwa asege ngabona gutomanya muri kito korase county Nyamira Paul Kapokara gago kwana sebaraze yo yabaletamo abananchi korwa sorgongori gawerwe sub location ega ya mabuko nigo mo bisojo iga anene bwende merasereta Jolio Mbati agendere ko bagago segeta abananchi korwa sorgongorwa gusikwene kyabuna ngori yabale chinchara chingia choko sonsora na chingaki liberera lyobole muri mukire gati ya chiamate gototete komanyia abantu baito nga chinchira nchiro rahisi choko solve kose choko kora chiminano chiamaremo na ande chinde chiarengo kurwazi chisokoro chito lakini bona se kero masoma achitagacha togachaka kwegene koti mono kobwa kende gyonse koti nengia ngori solve era mangana alia too complex lakini ya mangana aliyata so complex amasini ini akorireti ne kenyoro ejirani igoro ye chiminano chia malemo tigacha ko ba solve through traditional means nelia kware konyora ni somo koko gamba goseno mo muromo nene ro gukwana igoro ye chiminano chia malemo ekora nabwate history ya malema ino ingana boigo yairwo koboko amona Freddy Ondieki oyo ole omobisa wokugayana mangana asibega bwatukiro boseme go cyasaba gusigoronga kibabonete kugayana mangana ekero ahatekire akaro koirekina koti ni gogotumia chiwese nolio oli kwaira koti nerega gotumia chiwese na kero kenda abantu bakoirana na abantu bamwabo mumuro mwabo na nyano musaja no mukungu bakoirana kotini ekoti telikoreta obwamate bokugenderera lakini ekero mukwana mwaigwanana obwamate gobokugenderera ekare koti telikora robusio nga oyo mumuro mwabo bakurwana nere goso mo nisemoke ekoti igekurigiria machiko lakini ekero togotebanga igotogokwana in mediation obusio nkorekana borona bokomanya ngo okunyuranga oyo murominto Ariziga yariganewa amohono mugambyo mukikorwa sub location ya mabuka Sereta Simon igone iragendere ko bagakuria iranga natko nyara ko bagakwenekia gosegeta abananchi korwa chinseme chiga okora ali aragendere ko bagenderia samagi mabo egati yabo gusira abana chiseme nabo igasalire renga nigo aratkunyara ko bagakora amarwa tancheria yo abereke go chekenene korwa chinseme chiga anyoranga nse kugambira abantu barabataka abarange gasi enkong igondete ko make sure ngakero muchi at least utware ngombe ya mabere kero muchi uriro mwana university na kero muchi utware restima na kero muchi at least mbamate biasara barakore elinde bagendera sobimobo ntete ko temanga kero muchi utware cho ndete ko temanga makubaya makama kama na warming because inanyorete nga nyemunteliti ya eteliengia no muire sukuru tagotegerera no muire mugondo takurima kintunge yara akorekera afya irembe baraza wego yekera mona abananchi abange abo bekumburira chisemi kurwa sabamanyi nazi kemunto no mobisa kurwa social services akubatoko bosemya ochase abananchi abaiga bantombaraba bachaita bogotunga kubitsa baromo gotwa tukenda buyasokire batabiro inomoroge ni tukenda bukiya soka ngoino moro ayenga yorigereti osana no yorigereti oro mo apply chimeseji mo egweli bumiangati 100 kere kiombe mure kiombe kemo lakini mwachiri so mwaso siri bumiangati 100 kere kiombe ka ndeke rusi message chiae mo chibeke message igoro ase main group na main group manya ene kero ki mo apply tene kadete emia chekiri bumiangati 700 Miasa kingi togokora. Tumya keria tirimba tora bwate kiringa none kya 300. Ginko reporter getaseni kya wanjete kya Ndize TV inchego nkuru kwa Polycarp. Okara.